Belai belai hambai, tini ni chini kono sao, chini good opportunity chwng manwi tongo. Tamo hwnkhe chini oro, chini Raima Valley ni bisingo kaisa central school, Eklavya School. Thangnai year ni simi chini Tribal Welfare Minister omono twiwi discussion khlai phaijak, nang nai phaijak. Arpore tabuk this year ni simi bo o Eklavya start khlaina thang tongo. Haini bagwi tini ni belai belai hambai chini Tribal Minister Bikash sir no. Hingke tei oro tongbai joto prosasonik na ang omono kok kwchana muchungo jara tabuk jora chini oro Eklavya first time jate chini o school no joto prosason dik diye bo chwngno help khlaiwi chwng sohojogita kaisa bai kaisa mililaiwi chini bobisot chini chwrairokno chini elakani chwrairokno bahai khe develop khlaijaknai sikha dik diya o. Hingke omono first time chini Eklavya school manmani chini je construction pai hwnkhe chwng abo thasing MLA sir sab saka. Aro thangnai, hingkhai jara tabukbo o je Eklavya khulukmani jara siya khorok, o tini ni news ni dara tei jara nugwi tongnai, hachal sampa bwskang bochoro jara o year o exam riya khorok, bwskango norokni bo chance tongnai, minister sab chini loge tongo, joto government tei je bortoman je government development naio sikha goto kaham wngnani bagwi sujog subida ri tongo. Jara tabuk suk jora o Eklavya oro khulogwi khulogwi hwnwi si ang tongnai rok norok o news jora tei norok si nadi bwskango test ri phankhai norok bo bibhinno jaga hachal sagrana chwng mo nai priority ri nai na chwng jate chwrai rok bobisot ni future ni chini kaham wngmani bagwi o chance rinai hani bagwi taklai jara riyakrok khali o rinani bagwi norok chesta nadi guardian rok no omono kok kwchana hambai. Madam. Belai hambai. Dibor kaham joto media rokno. Chwng tini Kondotwisa o phai sokphaikha. Miya ni simi chwng field visit khaimani. Ani logi tongo chini Tribal Welfare Director, tei chini uroni borom gwnang MLA, tei SDM saheb tongo, DD tongo, tei all line department ni borok rok tongo. Chwng bwskangni August ni bisingo no chwng Eklavya classroom khaina thang tongo. O jagani jara cherairok, bises khe kwrwi bwsarok kaham porasona khainani mannai. 30 jona chwla, 30 jona bwrwirok porinai, 6 ni simi chwng bhorti khainai. Tei bwskango ang asa khaio, joto o chini je o jaga tak start khaina naimani, chwng kaham khe no start khaimano. Tei ek bosor ni bisingo chini je school painani digin thang tongo, chwng paimani pore chwng chini o jaga shifting khainai. Joto jara tabukbo chini bororok jara ukulok klaijak, muti hai cherai chwrairokno chwng o jaga besirbak chwng o jaga borokno subida rinai. Aboni bagwino jara tabukbo chini bororok ukulok klai tongmani. Bises khai chini bororokni chini sorkar naio jara chini ukulok klaijak cherai chwrairokno sikkito khainani bagwi, chini dophano chwng agogwi tlangnani bagwi chini sorkar chwng yapri sinai chini bororokno. Belai belai.